Yes, liar. Imivimbo, we. Ndiphi Dabawo? Imivimbo, we. Uyaphosisa. Ndibethe Brenda uyabonakala waziwa lilizwe uyabetha. Oh nyani, okay Dabawo. Uzawuyeka umani ukhwaza usithi. Uzawuyeka umani ukhwaza wena uzawuthini? Bethe Dabawo, ndibamba umntana uphethe induku. Yilanto wawuyenza. Liplanga lento le. Oh, iyabetha nayo. Oh, yayibethe wena. Istene zondiphethele sona nangoku ndibeleka umntana. Uyaxoka ubaleka ngomntana umntana ufuna ukuze unina khula ufuni wena ubaleka nomntanakho qhuba ilizwe liyakwazi uba wenzani kum. Dabawo, ne-defamation of character lena ndiza kubambisa because why? Ubungqina le nto sokuyithele. I will do that. I will do that. I will do it Dabawo. So it doesn't mean into yokokuba kufuneka umoshe igama lam Dabawo. Umoshe igama lam ngokuthi ndiyakubetha ndingazange ndikubethe. Ndakubetha ndifuna uthini njani uphethe induku undiphekuza. Oh, unawo namandla kwenza loo nto. That is what abantu bakwamkhosana ze babiza amapolisa nje nditake phandle. It is because wawundiphathela induku. Ngenda nditheni, ngenda ndimile. Ngenda ndimile uphethe istena nenduku. Ndundimo bendithembe engenamali. eRhawutini uthemba ndikuthi zokuthatha uyadinga. Ndiyadinga Dabawo, why you lying? Why you lying? Yeah, Futsek, wow. That's my mother, ladies and gentlemen. Baxelele abantu bakho yofather neyomother umedia. You lying Dabawo. It's not my responsibility to feed you. Ayilo xanduva lam ukondla wena. Vula kaloku, vula ubukuzise nini? Bukuzise bani kumna Brenda? Come Dabawo, show your face. Kaloku qhelile usokukhwaza usithi ndiyakubetha sozifihla. No, I'm done. Come Dabawo. Zange ndikubethe. I am going to open a case. Defamation of character. Iza Dabawo kudala nindigrogrisa. Iza Dabawo kudala nisithi ndiyanibetha nindigrogrisa ngoku ndiyisa kwi-public. Uyaphinda ngoku ndibeleka umntana ufuna undibetha ngentonga emhlophe. Uyabaleka xa ndirecord? No Dabawo, no. This comes wakumosha umuntu okufaka idimoni. Uthatha insimbi uyinxibe uyilahlele ntoni insimbi? I-spiritual journey sama iyo business yakho. Uyilahlele ntoni insimbi? Insimbi le uyilahleleni othe yilahle aba babethe inxibe. Ndigulela ngabantwana ndihlanyuka ukisilingo esindililingayo undikhupha endlini yakho undilanta ngaphandle undibhibha ukutya. It's not my responsibility ukuphekela wena, ayilo xanduva lam. Leminyaka isixhenxe ukungekho bendisondliwa kubani? Ayilo xanduva lam uphekela wena. Kwaleyo, that is abusive behavior. Thank you. When did I do that, Dabawo? Come. I'm recording. That's my mother. Umntana omntu ekufuneka ndivume into yoba makathethe nomntana wam. Umazela phi? What if he molests uSky? I have a responsibility to her. Wena mntu ukhetha indoda ongayaziyo. No, andikushawuti da ndiyathetha. Ungayi-explaina ke yonke loo nto ecourt?
Uqhelile kaloku Dabawo, everybody knows uba wawubetha abantu apha eXolobe. Kubani lo? Kubani lo? Wow, okay. Hi Dabawo, zi-expose. This is who you are. I am Dabawo. Get on 10. Oh, okay. That's my mother, ladies and gentlemen. Uthi ladies and gentlemen, imnqundu yena kuqala. I'm done keeping quiet. This is the